rezeki. Saya kado nyumbang ke suara mantap. Minum pai, sirup. Angka Saya lanjut di Jasno. KB. Saya gak jadi nangis konoan. KB memang nangis. Kamu jama Minan Minan Ris. Jama Minan Ris di Parsilaso. Pentak dua. Nanti, nanti juga ya. Ya. Jadi di sana. Di sana. Jama Minan Ris di Parsilaso. Jangan salah mak-mak berdaster. Salahkan bapak yang punya burung. Siap lah. Oke guys, inilah channel Daksa. Subscribe and like. Bun bun. Thank you. Ayo mulai manihan sama mainan race. Saya kasih di bangku lagu ini. Lagu selanjutnya Pamilu sama Adek Am Betty, sama Betty di Persilako. Be, dulu nyanyi, Be. Be. Awi has kamu kopi. Harusnya nyanyi. Hah? Tapi jago ya lepas lagu ini. Wow. Ate ngabay. Si Udah si Pepe kau. Ayang ngipis. Sa. Coba senyum dulu, Sa. Senyum. Sama dulu, Sa. Ini guys, ketuanya Melutungga, guys. Oke guys, assalamualaikum guys. Barang siapa mengecilkan azan. musik dulu. Kira-kira joget. Kayo nakimanihan jama. Wes. Hai. Besok Laju ketemu di lagu syuting. selanjutnya Kalau akan kita agak di Iwan jama sekitaran bae. Ade Am Lisa. Jama Ade Lisa dipersilahkan. Lisa dari Umbul Kerudung. Kasihan kita lagi kampung namanya. Oh, sudah. Duduk situ aja dulu itu. Ayo menerima dengan jamaah ada Madrasah. Saya agak tidak bisa lagu berikut ini kami jamaah Seli. Jamaah Seli dipersilakan. Guys. Punya Rolex. Yang punya Rolex. Udah dibanderol 5.000. Udah bisa nyekop. Oke guys, oke. Weh, 10%. Dek. Gua udah udah nunggu joget. Kon beyo. Eh udah. Kendo. Tipe kidam memang. Oh, udah. Aduh, ngopi dah. Aduh. Udah joget. Joget. Lagi gila mau kumpul. Di siapa ya? Aduh. Dam, dam, dam. Dia ada ngopi. Joget, joget. Nah, jangan tuh kamera sama yang ngidus. Balik ke kan dong. Ini bosnya MKB, MKB guys, MKB guys, MKB pak, MKB, MKB channel. Lagu baru ya Mas Ali? Bukan yang kemarin. Thank you. Turun drastis nonton. Ayo, mari manihan jama Seli. Lagu bangko lagu nih. Buya yang nyanyi keliling dunia. Ya. Izin aja guys. Ayo, lagu berikut ini saya ganti jenis ram. Kami ngilu jama adik Ramira, jama adik Mira di Parsilahko. Tanpa alasan, ada permisan bunyimu. Ya, suah cik. Hey guys, yang ini subscribe ya guys. Punyanya kakak Angka B. Senyum gelekan do. Ya lagi bawang aja. Masih bersama Mulut Tungga. Masih bersama Mulut Tungga dan Angka B beserta Udaksa. No, no. No. Joget no. Joget. Joget. Gonya mahasa. Kapan pegang lagi, Be? Kapan pegang lagi? Sabar guys, lagi cek sound. No, ayo dah. Joget. Oh ya. Ada ada. Bukan, weh, ya. Yeah. Payo, narimanihan jama adik Mira. Saya agak terus ke selanjutnya kamaga ngilu jama tuan rumah, jama tuan rumah di Parsilako Nur CS. Sa. Baya baya. Ayu Caka Udin, Diva Rizky, Ayu, Dina. Serat peluot. Mupe peluot, guys. Ayu Dina, cakap Dina. Marlisa. Ya cakak. Jama baya bakas nih dipersilahkan. Agak baya bakas ayah. Bakas baya. Kita Lisa bang pas jauhan. Payun nerima nihan jama baya. Baya babaya jama baya bakas nih. Ano sebagai lagu terakhir ja sekamuloh tuga. Jama Oke, guys. muloh tuga dipersilahkan. Kita break sebentar, Instrumen nanti kita penutup. Lanjut dengan Saliwa, guys. Oke, habis ini kita break. Tetap stay tune di YouTube Udaksa. Kita akan lanjut dengan Saliwa, guys. Oke, kita break. Assalamualaikum.